Nagaland te Inner Line Permit to bahar manu nimite lagai kena ahi ase. Kintu ground reality te Inner Line Permit to kagos te hi likhi kena thakia nishina ase. ILP to Dimapur te bi intend kuri kena ase. Ahibi ground report sabo, reporter Adhona lote. Dimapur tu Nagaland laga ekta commercial hub ase. Sob jaga pra bi, India alag alag states pra bi yate Dimapur te ahina business hoile bi alag alag kam bi kurina ahi thake. To itya moikhan jana nisna Nagaland tu state pa piche te ILP, Inner Line Permit System, itu lagai kena bahar pra ahishe koile itu Nagaland te temporary thakibo nimite ILP itu kuri kena yate thakibole laga hisab te ase. Aro moikhan jana nisna Dimapur tu ILP itu extend nakurina thakise, kintu state government pra 2019 te itu ILP tu yate Dimapur te extend kurikena itu yate Dimapur te bi check kuribole laga ase. To moikhan yate Hornbill TV khan bi age din te, age sal te bi moikhan itu ILP laga opor te bi kurise, aro yate bi Hornbill TV khan yate ground te ahikena, yate town te ahikena, itu Dimapur te 2019 te itu ILP extend kuri dia piche te check kuri ase na nai, aro yate ahi kena boha khan bi itu ILP laga card itu banai kena bohi ase na nai, itu janibo karne yate ground te ahina ase. Randomly moikhan yate thaka khan logote bi moikhan hudibo. To yate takhan itu kiba saman bikri kura khan bi ase, aro takhan laga, takhan ke bi moikhan kut pra aise, aro ILP card bi banai na takhan yate Nagaland te bohi ase na nai, itu bi ek bar hudi sabo. भैया, एक दो बातचीत करेगा? आप लोग तो कहाँ से आया है? जी, हम राजस्थान से। पहले गुवाहाटी में रहते थे हम लोग, गुवाहाटी में व्यापार करते थे, ऐसा वाला बेचते थे। फिर बेचते बेचते अब व्यापारी जहाँ होता है वहीं आते हैं। देखो, दूसरा तो नागालैंड पे कितना दिन हो गया यहाँ पे? अभी 2 महीना, 3 महीना करीबन हो गया। तो आप लोग राजस्थान से कितना आदमी लोग यहाँ पे आके बैठ रहा है? इतना दो चार आदमी, चार पांच आदमी आते हैं, ज़्यादा नहीं आते हैं बस। यहाँ पे नागालैंड पे आने के लिए कुछ डॉक्यूमेंट्स नहीं, गवर्नमेंट से ऐसा लेता है, करता है ना? नहीं, अभी तो कुछ नहीं पूछा है, फिर भी दिक्कत आएगा तो बना लेंगे हम। अच्छा। जी मालिक। ओके। तो यहाँ पे नागालैंड में आने के लिए ILP, वो inner line permit लेता है ना, वो तो नहीं किया? नहीं मालिक, अपने ID proof और राशन कार्ड सभी अपने साथ में है, अपने गांव वाले हैं, इधर बनाया नहीं, कोई प्रॉब्लम भी नहीं किया, अगर करेंगे तो बना लेंगे। जी मालिक। हम कुछ नहीं बनाया इधर आने का, पेट के लिए, मजदूरी करने के लिए हम आ गए इधर, है ना। मोबाइल में देख लेते हैं छोटा मोटा गांव, छोटा मोटा गांव देख के इधर आ गया मजदूरी करने के लिए। भाई, आप तो कहाँ से आया? राजस्थान से आए हैं। अच्छा, कितना दिन हो गया यहाँ पे नागालैंड पे आके? हमारे को हो गया 3 महीना। 3 महीना। अच्छा, यहाँ पे दीमापुर पे कहाँ पे रहता है? दीमापुर में इधर रहते हैं, ये सुपर मार्केट में। घर, रेंट घर में? नहीं, ऐसा भाड़ा किसे, भाड़ा रूम से रहते हैं। अच्छा, अच्छा। आप लोग कितना लोग राजस्थान से आया है, आके या दीमापुर में है? इधर आया हम 20-25 आदमी आए हैं। आने के लिए कुछ परमिट, कागज ऐसा लेता है ना, डायरेक्ट आ जाता है? नहीं, ऐसा हम आते हैं, मगर हम सिर्फ टिकट कटवा के आते हैं, ट्रेन में आते हैं। अच्छा, तो कोई ऑफिस से वो कागज कोई भी ऐसा नहीं बनता है? नहीं, ऐसा हमारे को कोई बताया भी नहीं है और हमको कोई बोला भी नहीं है। सिर्फ ट्रेन टिकट कटवाते हैं, वापस आते हैं। और अब ये हमको कुछ दिक्कत भी नहीं है, हमारे को भी नहीं है, इधर पब्लिक को भी नहीं है। Acha, to itya moikhan yate bisi bhag tu yate supermarket te itu saman khan bikri kura tu, itu Rajasthan pra ahina ase koise, kunba khan tu 3 mohina hoise, aro kunba khan tu 2 mohina eneka ahina ase koise. Kintu itya apni khan huni ase, takhan ki koise, itu inner line permit koa tu takhan bi eku kuribo lage laga bi takhan eku najane koise, kun bi check bi kura nakure koise. To hoi, takhan tu aro wapas jai jabo koi ase, hoile bi dusra khan itu yate bikri kura khan ekla nohoi na, dusra manu khan bi alag states pra ahina Dimapur te bohi kena ghor bi kini kena thaka laga manu bi bishi ase. To 2019 te yate ILP tu extend kurina ase. ILP itu kagaz bana la tu chari dibi. Tai khan ke bi check bi nakure. To ILP yate extend, Dimapur te extend kurina ki kam ase? Moikhan itya Dimapur te saise koile bishi bhag non locals, alag states pra ahi kena business hobi alag alag hoibi sob dominate kuri kena Naga manu he itya kini na khai ase. To ILP la kotha koise koile itya moi interview kura laga bi example ekta ase. Aro dusra manu kiman jon thakibo, itu ILP extend kurina check nakurina thaka laga. To moikhan state government aro concerned authorities bi itu ILP enforce kuri kena ite bi extend kurina ase koile alag bahar te aha manu khan ke bi itu ILP card khan bi itu banai ase na nai, itu bi check kurile bishi bhal hobo. Moi Adonai Hari with camera person Sinvan for Hornbill TV, Dimapur.